Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu pa 28 January chaka cha 2024. Ndi la Mulungu Lachinai Pachaka. Ndipo ndimafuna kuti posinkha-sinkha za mutu wa lero, za mawu a lero, pamene Yesu akuphunzitsa ndi ulamuliro, tilingalire kuti ulamuliro onse, mphamvu zonse zimenera zifumire mchifundo. Authority must be blended with compassion. Tisayiwale kuti tonsefe mwa njira imodzi kapena inzake ndife adindo, mafumu, aphunzitsi, ansembe, andale, makolo, ife eni aliyense ndi mdindo. Kodi maudindo wathu, kodi mphamvu zathu, kodi zimene Mulungu adatisungiza zimatsogozedwa ndi chifundo? Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomy mutu wa 18 ndi 15 kulekeza 20. Mulungu akuti ndidzawatumizira mneneri ndipo adzayankhula m'dzina langa. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gift Esther Komolina kuchokera ku Christ the King Parish Ntawira mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 95. Lero mukadamvera mawu ake, musaumitse mitima yanu. Inde mawu a Mulungu ali pakati pathu, koma monga adachitira makolo athu aja ku Masa ndi ku Meriba, mwina tikuumitsabe mitima yathu. Lero akuti tisaumitse mitima yathu. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto mutu wa 7 ndi 32 kulekeza 35. Mkazi osakwatiwa amangotekeseka ndi za Ambuye, kuganiza za mmene akundweretsere Ambuye. Angofuna ationetse kuti priority yathu, maganizidwe yathu pachina chilichonse poyamba pazikhala God first. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Stephen Chipeta kuchokera ku St. Michael Potchefstroom Parish mu Archdiocese ya Cleckstrom mdziko la South Africa. Ndipo mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Oyera mutu wa 1 ndime ya 21 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso tsiku la lero pamene tikunena kuti mphamvu zathu, udindo wathu, ulamuliro wathu uzitsogozedwa, uzifumira mchifundo. Tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Deuteronomy. Iye adzakutumizirani mneneri wonga ine, ochokera mwa inu amene, ndipo mudzayenera kumvera iyeyo. Pa tsiku lija mudasonkhana pa phiri la Horeburi, mudapempha kuti tisamvenso chauta Mulungu wathu akulankhula, ngakhale kuonanso moto waukulu choterewu, kuti tingafe. Apo chauta adandiwuza kuti zonse zimene apemphazi anena mwanzeru. Ndidzawatumizira mneneri wonga iwe, ochokera mwa iwo amene. Ndidzamuwuza zoti anene, ndipo iyeyo azidzawuza anthu zonse zimene ndikunlamula. Mneneriyo akalankhula m'dzina langa, ine ndidzalanga aliyense osamvera mawu angawo. Koma mneneri wina aliyense woyerekeza kulankhula m'dzina langa, ine osalamula kuti atero, aphedwe. Ndipo ayenera kuphedwanso mneneri wina aliyense olankhula m'dzina la milungu ina. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu
Ankalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto. Abale, ndikufuna kuti pasakhale zokudetsani nkhawa. Munthu wosakwatira amangotekeseka ndi za Ambuye, kumaganiza za mmene angakondweretsere Ambuye. Koma munthu wokwatira amatekeseka ndi zapansi pano, kuganiza mmene angakondweretsere mkazi wake, ndipo motero amagwira njakata. Mkazi osakwatiwa kapenanso namwali amangotekeseka ndi za Ambuye, popeza amafuna kuti thupi lake ndi mtima wake omwe zikhale zoperekedwa kwa Ambuye. Koma mkazi wokwatiwa amatekeseka ndi zapansi pano, kuganiza za mmene angakondweretsere mwamuna wake. Ndili kunena zimenezi kufuna kuti ndikuthandizeni, osati kuti ndikuletseni ufulu wanu ayi. Makamaka ndifuna kuti muchite zonse moyenera, ndipo kuti mudzipereke kwathunthu potumikira Ambuye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa mumthenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 1 ndime ya 21 kulekeza 28. Pa nthawi yomweyo onsewo adapita ku Kaperenawo. Tsono lidafika tsiku la Sabata, Yesu adalowa m'nyumba ya mapemphero nayamba kuphunzitsa. Zophunzitsa zake anthu zidawagwira mtima kwambiri, chifukwa ankaphunzitsa moonetsa ulamuliro kusiyana ndi mmene ankachitira aphunzitsa malamulo. M'nyumba ya mapemphero mudalowa munthu wina ogwidwa ndi mzimu womuyipitsa. Adayankhula mokuwa kuti, "Takuputani chiyani inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwadzatiwononga? Ndakudziwani ndinu Woyera uja Mwana wa Mulungu." Koma Yesu adazazira mzimu woyipawo nati, "Khala chete, tuluka mwa munthuyo." Apo mzimu womuyipitsa uja udamgwedeza mwamphamvu munthuyo, ndipo adakuwa koopsa nkutuluka. Anthu onse adazizwa kwambiri mpaka kumafunsana kuti, "Kodi zimenezi nzotani? Zophunzitsa za mtundu zimenezi, ngakhale mizimu yoyipitsa anthu yomwe akuyilamula ndi mphamvu ndipo ikumveradi?" Mwansanga mbiri yake idawanda ponseponse ku dera lonse la Galileya. Mthenga wa Ambuye. Monga ndanenera abale, lero la Mulungu la folo Pachaka, Ambuye afuna tisinkhe za ulamuliro wathu, mphamvu zathu, pozisiyanitsa ndi mphamvu za achitira Ambuye Yesu. On this Sunday, we are meant to understand all authority, that all authority comes from compassion, not position. Kuti mphamvu zenizeni, udindo weniweni, ulamuliro weniweni, umenera uzifumira, uzichokera mu chifundo, osati mu udindo kapena mu ulamuliro kungoti basi bola ndakwera pamwamba. Sikukhala otchuka, sikukhala pamwamba, sikukhala olamulira kumene Ambuye amakuwerenga, koma ndikukhala munthu wachifundo. It is to be compassionate and to be a companion to somebody that counts. Ambiri maudindo kapena mphamvu zimene tili nazo sitimachita nazo chifundo kapena kukhala nazo bwenzi kwa anthu ena. We must be willing to forgive and promote others. We must extend our hands to make them even wider, to embrace more people. As long as we don't discover the power of compassion, authority will continue to be used, misused and abused. Ambiri mwa ife mphamvu zimene tili nazo, kutchuka kumene tili nako, chuma chimene tili nacho, maudindo mene tili nawo, ulamuliro mene tili nawo, chifukwa chonena kuti mulibe chifundo, mulibe kukhululuka, mulibe kuleza mtima,
timangogwiritsa ntchito kuti tizikundikire. Lero la Mulungu la folo Pachaka, Ambuye Yesu akunena kuti all authority must be blended with compassion. We must be companions to our friends. All authority must know how to obey, without which it will become authoritarian and dictatorial, which will beget violence. Ambuye Yesu akuonetsa bwanji tsono pokamba nkhani ya ulamuliro imene. Nchifukwa chanero tikutsindika nkhani ya kulamulira komanso maudindo. Chifukwa chonena kuti tamva kuti Ambuye Yesu atangolowa mukachisi pa tsiku la Sabata, adaona munthu wina amene anali ndi mizimu yomuyipitsa. Akuchita izi pa tsiku la Sabata. Ndipo pa tsiku la Sabata Ambuye Yesu akuchita chifundo. Pamene anthu ena akumuona kuti timuona apalamula pa Sabata, achita chimene chili choletsedwa pa Sabata, Ambuye Yesu akutsa kuti ndili ndi mphamvu. And with my authority, my power, I have the power to heal, I have the power to promote, I have the power to be compassionate. Izi ndi zimene akuti dzudzula, izi ndi zimene akuti phunzitsa. Ambiri tili ndi mphamvu koma mphamvu zathu sitimachita nazo chifundo. Yakwana nthawi yoti mphamvu zimene tili nazo tidzadzemo chifundo, tidzadzemo kuleza mtima, tidzadzemo kulolera, tidzadzemo kuwapangitsa ena kuti atamande Mulungu. Muli ndi mphamvu, ndili ndi mphamvu, tili ndi mphamvu. Tikuzigwiritsa ntchito motani. Ndimafuna kuti tiyende line by line mu uthenga wabwino. Nkumaona maphunziro amene alimo. Choyambirira kuti Ambuye Yesu adalowa mkachisi pa tsiku la Sabata. He had a habit of going to the temple, and out of the temple he could draw good things and radiate good things. Tikawerenga buku la mneneri Ezekiel amanena kuti madzi ofumira mu tempere, should be chapter 47, amataka amatsetsereka, amakometsa, amayeretsa, amapangitsa madzi ena oyipa, stagnant waters, to become flesh. Inu ndine amene timalowa mkachisi tsiku la Sabata ngati lero, tikuyenera kuti moyo wathu zipanga radiate ndi kumapangitsa ena kuti apepukidwe. Koma izo sizimatheka chifukwa chonena kuti ambiri mwa ife tidagwidwa ndi mizimu yoyipa. Ambiri mwa ife ndife odzadzidwa ndi mizimu yoyipa. Chizindikiro chachikulu choti ndife odzadzidwa ndi mizimu yoyipa ndi zimene ukuchita mzimu woyipa umenewo. Kukalipa pamene pakudutsa Ambuye, pamene pakudutsa holiness, pamene pakudutsa the presence of Jesus. Kusowa mtendere, feeling disturbed where holy things are taking place with the presence of Jesus. Ndangati mwa ife aliyense adziyese mwayeka kuti ndidagwidwa ndi mzimu woyipa kapena ayi. Ndipo ndati chizindikiro chake tiona kuti kunyasidwa, ena amati kuboweka, ndi pamene pakuchitika za Mulungu. Anthutu amatha kuchezera kuonera mipira itatu yotsogozana. Ikangokwana nthawi ya mapemphero, nthawi yomweyo kuyasamula kukamwa, tatopa, because holy things, the presence of Jesus now is hovering around. Anthu timatha kucheza nkhani zosiyana-siyana, ma handshake, ma hug pamene pali. Wina kungonena kuti tipemphere. Why? The presence of the Holy Spirit, the presence of Jesus and His word makes us uncomfortable. Ndi chizindikiro choti ndife ogwidwa ndi mizimu yoyipa. Tipite ku stadium osaboweka, tipite ku dance osaboweka. Sindonena kuti zimene zonzoyipa mwa izo zokha, ayi. Tipite kwakuti osaboweka. Koma kungoti tiyeni ku church, tiyana kuyamba kulira, kunyasidwa. Why? Sitinaphunzitse kumva kukoma kukhala pamaso pa Mulungu. China akuti Ambuye Yesu atalowa msinagogi mmenemo, anampeza munthu ogwidwa ndi mzimu woyipa. You could expect kuti munthu anangochoka kunja, anali kale momwemo. Chotanthauza chani? The church is a hospital of sinners. Tisamadabwane tikamona ena tikuonetsa zizindikiro zofoka, tonse tikusakasaka kuti Ambuye atiyeretse. Ndimafuna kuti pemphero lathu lalero tapempha Ambuye alamule, apange command kuti be silent and come out of him. Atuluke Ambuye, atulutsa Ambuye chiwanda choyipa, matenda oyipa, umphawi oyipa, zinthu zoyipa zimene zikutilepheretsa kutamanda dzina lake. Sitimangamalize nkhani ya ulamuliro osakambako the messianic secret. Nchifukwa chani Ambuye amanena mobwereza, anazilamula kuti musakasimbire wina aliyense zimene mwaonazi. Choyambirira Ambuye Yesu samafuna tizimutsata chifukwa cha zozizwitsa zimene taona. Mukumbukira mukawerenga mthenga wa Yohane 6:14-15, atachita zozizwitsa zosiyana-siyana, anthu adambwera
kuti amugwire ndi kumulonga ufumu. Yesu adangozimirira. He didn't want anthu to proclaim him as Messiah chifukwa chonena kuti ndochiritsa ayi kapena ndodyetsa anthu ayi. He wanted people to come to Jesus because he's Jesus. Ambiri timatamandira mulungu wa maprofeti chifukwa choti ndi mulungu wochiritsa. Ndi mulungu wa profeta Damaseke, mulungu wa profeta Felix, mulungu wa profeta andani? No. Akhale mulungu chifukwa choti ndi mulungu. Mulungu samafuna timtsatire chifukwa choti tamva kuti amachiritsa. Ambiri masiku ano we are following a miracle worker God, a distributor of miracles, not a God amene ali mulungu basi. Chachiwiri tikamakamba za messianic secret chifukwa cha Ambuye Yesu amalamula kuti be quiet, osakalengeza kwa wina aliyense. Ambuye Yesu sanafune mizimu yoyipa, Satana amtamande iye. Satana sadzatitamandapo, amatitamanda ali ndi mpeni kumphasa. So Ambuye Yesu amayiretsa kuti anthu tingoona zinthu mmene zilili. Potsirizira abale ndi alongo, nkutheka kuti tili kuopsezedwa njira zosiyanasiyana. Mphamvu za kumidima zikuoneka njira zosiyanasiyana, za sataniki, maufiti, kuponderezedwa, ena andalama kumatipondereza. Komano in Jesus the power of evil is reduced to helplessness and God's power reigns. Asatana amenewa, ademona amenewa, adazindikira kwera mtima kwa Ambuye Yesu. It is holiness that defeats the world. Evil may threaten us, but holiness will surely triumph. Ambuye Yesu sanachedwe kumkumbutsa Satana kuti zimene iye ali. Kuti ine ndine mwana wa Mulungu ine. Ine ndine amene ndinabwera pasi pano ine. Udziwa mmene ndinabwerera ine. Hayi. Ine ndachitapo kale zinthu zoopsa. It was the holiness of Jesus. He just said, be silent and come out of this man. It is the holiness that we are striving for that will threaten injustices. It is the holiness that we may put on that will make us peaceful people. It is the holiness of Jesus that defeated the world. Evil may threaten us, but our holiness, imene timaitapa mwa Ambuye wathu Yesu Kristo ndi masakramenti yake, idzatithandize kuyanjana ndi Mulungu. Tiyeni tipemphere. Inu Mulungu wathu mutithandize tsiku la lero kuti tikhale anthu okhudzidwa ndi mavuto a anthu ena ndi umoyo wa anthu ena. Tithandizeni tsiku la lero kuti tiyankhule mawu otonthoza, tiyankhule mawu otamanda, tiyankhule mawu othokoza, komanso tiyankhule mawu achilimbikitso. Mutithandize kuti tisapangitse anthu ena kuona moyo kukhala owawa. Mutithandize ife kukhala anthu achifundo. Mutithandize kuti maudindo ndi mphamvu zimene mudatipatsa zizifumira nkukhululuka moongoleredwa ndi kuleza mtima. Tapempha zonsezi mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. King